잘 아시는 바와 같이 대구한의대학교는 한의학과 한방산업을 주축으로 하여 지난 34년간 꾸준하게 성장해 왔으며 2013년 교육부에서 주관하는 대학기관 평가 인증을 확보하여 작지만 강한 명품대학으로서의 입지를 확보하였습니다. 오늘 개교 34주년 새로운 도약의 계기로 개최되는 국제학술대회는 자연과 인간의 소통이라는 대주제 아래 생명존중, 인간성회복, 자연보호라는 21세기의 주요한 화두를 주제로 하여 국내외 저명한 석학들의 연구 성과물을 공유하고 최근의 연구 동향을 소개하는 자리입니다. 이와 더불어 본교의 한의학, 보건 및 복지, 식품학, 환경학, 인문학 등 다양한 분야의 연구들을 대내외에 알려 각 학문 분야의 발전에 기여하고자 합니다. 대구한의대학교는 자연의 뿌리를 둔 한의학의 발전을 위해 부단히 노력해 왔습니다. 세계 최초의 종합 한방병원을 세우신 명예총장의 명예총장님이 34년 전 대구 한의과대학을 설립하시어 무수한 분들을 양성해 왔습니다. 최근에 우리 한의대학은 정부의 특성화 사업에 선정되어 5년간 155억 원을 지원받게 되었습니다. 대구한의대는 명칭론이 지역을 넘어 우리나라 한의학과 한방사업을 위해 주도적인 역할을 하고 있습니다. 오늘 참가하신 국내의 여러 석학 여러분들의 수준 높은 연구 발표와 열띤 토론이 자연과 인간의 소통 그리고 한의학에 대한 이해를 한층 더 깊게 흘려 기대하고 있습니다. 이번 개교 34주년 기념 국제학술대회가 대학의 미래를 넘어 인류의 미래를 창조적으로 조망해오는 세계적인 담론을 선도하는 자리가 될 것은 물론이거니와 이 자리를 통해서 생명을 존중하고 자연과 조화를 이루는 문화가 우리 주변에 확산되기를 바람하지 않습니다. 대학 발전을 위해서 우리 대학이 일치단결하여 애쓰고 계시는 총장, 교직원 여러분의 노고에 감사하며 앞으로도 변함없는 애정과 사랑으로 대학의 웅대한 미래를 위하여 함께 매진해 주실 것을 부탁드립니다. 안녕하세요. I am deeply honored with as an individual and as a citizen of the Republic of Indonesia to attend and also congratulate the Youth Dance Festival and the International Conference for celebrating the 34th anniversary of the university this week. Furthermore, it is my expectation that the participants will realize how connected and intertwined they are with each other, and that the relationship that they start here and in La Korea can be the start of continuous global cultural exchange that enriches their life in many ways. Not only just to say congratulations to Hanli University, but congratulations to Professor Bien Chung Wan as a great leadership. When I say great leaders, I mean I strongly believe that for effective leaders to be great leaders, they must be of good character. They will need to uphold the universal principle of virtue and contribute to the overall success of the society. For me, ladies and gentlemen, Dr. Bill fulfilled the criteria of being a great leader, and he is a worthy model for all of us to follow.
Last but not least, I would like to take this opportunity to express my sincere congratulations to all those involved in the renowned and excellent progress and development of the Daegu University. I've been in the environmental movement for 48 years, figuring out what I must do to protect my sons so they would grow to be healthy and wise human beings. We are more than consumers and money makers. We are a species with the ability to love and protect our home planet, each other, and the children. I hope you learn a lot during this event and will carry this knowledge in your hearts as you greet each new day. Thank you for being here to share my joy in working for a better future. 찬양은 수사 그래야 벌이 날라와서 수정을 시켰습니다. Putting on my glove, putting on my coat. That's another photo and the letters that you wrote. I head out to the station in the pouring rain. Some people call that true love, but it doesn't need a name. Counting down the minutes till I'm back with you. Everything is better, better when it's you. When I